Halo guys, balik lagi di Wanda Live, melu-melu unview. Oke guys, sudah lumayan lama guys tim Wanda Live nggak bikin konten melu-melu unview. Nah kali ini guys tim Wanda Live balik lagi di melu-melu unview dan mau unboxing review beberapa item yang kemarin sempat tim Wanda Live itu dapat di video bullet diskon atau konten bullet diskon yang ini. Nah kalian bisa lihat nanti ada juga di deskripsi beberapa item yang kemarin tim Wanda Live temukan di konten bullet diskon, dan diskon murah terus juga lumayan langka guys, karena untuk size nya itu kalau di online ataupun di luar tuh jarang. Oke, seperti apa? Makanya tonton terus video sampai selesai dan jangan lupa klik tombol subscribe nya ya. Oke, sudah diklik guys, terima kasih, matur nuwun, mantap. Wah, ini dia guys. Jadi kemarin tim Wanda Live dapat dua item guys. Keduanya itu topi guys. Tapi seperti apa topinya? Nah, nanti kita tunjukin kalian semua ya. Jadi pertama tim Wanda Live dapat di ADF Factory Outlet yang ada di Depok. Jadi di deskripsi sudah ada link videonya kemarin tokonya. Kemudian satu lagi itu di Nike Warehouse atau yang jual produk-produk diskon untuk Nike yang ada juga di Kota Depok. Kalau yang sebelumnya itu boleh di video, kalau di toko ini tidak boleh di video guys. Jadi nanti tim Wanda Live menunjukin kalian semua itemnya saja. Oke, yang pertama, nah ini yang kita di ADR kemarin guys, kita dapat, ini dia guys, bucket cap Nike. Kemarin diskon ini guys, diskon 20% kalau salah. Dan yang bikin tim Wanda Live ambil barang ini kemarin karena size-nya kalau di toko-toko itu cukup langka, biasanya hanya size M, sedangkan kalau tim Wanda Live itu kepalanya itu memang agak besar sehingga cari yang L atau XL. Kemarin alhamdulillah dapat, ini dia guys, bucket cap Nike size L XL. Ini kalian bisa lihat, kelihatan nggak ya? Bucket Nike ini guys, jadi kalau sekarang mungkin baru tren bucket lagi guys, bucket topi bucket ya, bucket cap. Jadi banyak juga yang ngeluarin seperti Nike, terus ada juga kalau brand-brand yang sport ya, Adidas, Puma, dan lain-lain. Nah ini kebetulan tim Wanda Live dapat Nike yang size kepalanya pas. Ada tulisan Nike guys di sini, di depannya Nike Swoosh, terus kemudian ini 100% cotton ya. Agak lemes bahannya, terus seperti ini guys, ada jahitan simple sih guys, ini ada Nike. Terus kemudian kalau di sininya itu ada tulisan size nya LXL. Kalian bisa lihat ini produk buatan di mana nih? Oh, Vietnam. Ada tulisannya di sini made in Vietnam. Oke, kemudian sudah guys, detailnya itu aja, hanya ada Nike, terus ini ada pembuatan logo Nike yang dibodi tadi dari bagian dalam. Nah, kalau kita pakai ya seperti ini guys. Wah, mantap. Bucket cap untuk Nike. Jadi kalau biasanya ya itu, kalau bucket tim Wanda Live memang senangnya yang masuk ini guys, hampir nutupin kuping, terus kepalanya besar, jadi memang harus cari size yang agak-agak gede guys. Yang pertama bucket cap untuk Nike guys, mantap, jos. Terus berlanjut yang kedua, kita beli kemarin di Nike Store Warehouse yang ada di Depok. Wah ini guys, ini dia, ini topi edisi Space Jam, jadi Toon Squad, tapi untuk anak-anak nih guys. Tapi kalau kepala kalian mungkin agak kecil, dipakai juga nggak masalah sih. Cuma kalau tim Wanda Live memang nggak muat. Kemarin ini dapat di Nike Store Warehouse edisi Space Jam Toon Squad. Space Jam yang kemarin udah tayang. Kalau sebelumnya kan Michael Jordan yang mintain, ini LeBron James. Warnanya biru muda guys, seperti ini. Terus ini bahannya supaya ini ya, sejenis cepat kering ini guys. Jadi kain apa ya istilahnya, mungkin kalau kalian tahu bisa tulis di kolom komentar ya. Seperti bahan kalau topi untuk sepatu lari guys. Terus kemudian
warna biru muda. Nah, ini di depan ini ada logo Nike di melingkar bola, terus ada tangan seperti ini yang muter bolanya. Ini bukan bordir tapi tempelan yang timbul. Kemudian di sini ada tulisan Nike Toon Squad yang ada gambar Bugs Bunny-nya ada. WhatsApp dog, iya, ini ada ini WhatsApp dog. Mantap. Kemudian di bagian dalamnya itu ada tulisan one size ini. Tulisan one size. Nike, terus ini diproduksi oleh kelihatannya diproduksi oleh Vietnam. Nah, ini ada tulisannya Vietnam. Kemudian di dalamnya guys itu ada seperti ini, ada logo Nike putih-putihnya. Kemudian ada sini ada seperti bentuk jahitan tapi warnanya merah dan biru ya. Ini di bagian belakang itu ada logo Nike-nya. Jadi ini untuk ngencangin sama pas sama ukuran kepala kalian. Paling besar itu size-nya segini guys, paling gede. Di sini ada tulisan juga, mungkin copyright ya, ini ada plus. Nah, kalau boleh coba pakai, sebenarnya masuk aja sih guys, untuk anak-anak tapi masuk. Jadi bisa juga dipakai untuk dewasa meskipun tulisannya untuk kids ya, tapi harus mentok karena kelihatannya ini size-nya dari size umum ini, nggak hanya untuk anak-anak, tapi bisa memang desainnya hanya untuk anak-anak tapi dipakai orang dewasa guys, itu masuk juga ternyata. Ya mantap, berarti boleh pakai. Wih, iya, mantap, masuk guys. Jadi bisa dipakai untuk dewasa juga selain untuk anak-anak. Meskipun di sini tulisannya untuk kids. Ya. Oke, siap. Atau mungkin ya kemarin sih katanya untuk anak-anak ini kids, tapi memang tulisannya one size fit most, jadi OSFM guys. Berarti untuk dewasa bisa juga ini. Nah. Iya. Oh mantap, berarti ternyata untuk dewasa bisa guys. Ternyata. Jos ini. Oke, jadi ternyata bisa dipakai untuk dewasa. Nanti kalau ini tapi bisa dipakai untuk anak kalian juga. Wes mantap. Ini jadi ada dua tadi guys yang sudah kita ini, paket cap Nike dan topi Toon Squad. Nah sebelumnya tim Adalah juga pernah upload terkait topi guys, itu di sini kalian bisa lihat. Jadi beberapa topi dari MVP NBA yang tim Adalah koleksi. Ada Russell Westbrook, ada LeBron James, ada Kevin Durant, terus ada James Harden, apa lagi ya? Dan terakhir itu Giannis Antetokounmpo. Oke guys, terima kasih sudah nonton vlog ini. Nah, nanti tetap pantengin terus channel Banda Live. Nanti mungkin ada unboxing review topi-topi atau sepatu yang lain. Oke? Mantap, matur nuwun. Jos.